Hola, bos días. Eu son Piotr, son de Polonia, son estudante de nivel medio aquí en Santiago e estudio galego porque no inicio eu quería decir que son estudante de las lenguas ibéricas en Varsovia, lingua española e portuguesa. E despois eu encontrei algún intereso dentro de mí para estudar as linguas regionales de España. En Polonia son populares linguas como catalán ou euskara vasca, pero a lingua galega aínda espera para ser descubrida en Polonia. Por eso decidí para vir aquí e estudar a galego. Eu quería dicir tamén que o que me encantou para vir aquí é a natureza da Galicia, porque normalmente en Polonia se fala que España son só praias, só pontos turísticos, pero Galicia es descoñecida para nós polacos. Por eso eu vir aquí para viaxar, para visitar Santiago de Compostela, para visitar Vigo, Illa Cies, ou a Coruña tamén, e vale a pena moito. Vale a pena moito tamén para mí como polaco visitar a Galicia, porque hai unha Galicia máis, Galicia entre Polonia e Ucrania. Es unha rexión que tamén es complicada, tamén tal por punto histórico, tal por punto sociolingüístico, e por eso eu encontrei algúns similaridades entre nosa Galicia, chamamos así, e entre a Galicia que existe na Península Ibérica. E eu penso que nós polacos e vos galegos temos moito en común. Temos, por exemplo, un pouco mentalidade de ser modesto, na mentalidade somos tamén un pouco tímidos, pero por dentro somos moito alegres, somos moito abertos para, somos tolerantes e abertos para falar con o mundo, para mostrar nosa cultura. Por eso encántame vivir aquí e eu quero continuar os estudos tamén na próxima edición, no próximo ano, <laughs> pero vamos ver como serán os exames. Eu quero agradecer a Xunta de Galicia e a toda a institución que permitiu para que nós, todos os estudantes de todo o mundo, estudaran aquí. E por eso estou en moita amor a Galicia, como tengo até na blusa. Galicia. <laughs> Que viva Galicia. <laughs>